Yog vim li cas niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd ho txiav txim siab sib nrauj los peb sawv daws mus paub ua ke. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj yuav los tham txog ntawm niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd lub neej. Yog vim li cas nkawd ho sib nrauj thiab yog vim li cas nkawd ob leeg thiaj li yuav txaus siab hlo nyias nyob nyias. Ua ntej kuv yuav mus tham txog, kuv kuj thov txim ntau ntau ntawm niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai neb ob leeg. Kuv yuav tsis yog los hais thuam thiab los hais cem neb ob leeg, kuv yuav los hais li kuv tug uas kuv hlub hlub tshua tshua neb ob leeg xwb. Los peb sawv daws mus mloog kuv tham tau. Nyob li ntawm niam laus Maiv Thoj, ces niam laus Maiv Thoj kuj yog ib tug me qhab online, nws kuj tau muag tshuaj tha ntau yam heev li. Thiab niam laus Maiv Thoj cov tshuaj kuj yog cov tshuaj uas zoo kawg nkaus li, nws kuj tau muag zoo tshaj plaws li thiab. Kuv saib niam laus Maiv Thoj mas yeej yog ib tug neeg uas siab zoo tshaj plaws li, thiab yog ib tug nyab uas zoo tshaj plaws li lawm. Ho nyob li ntawm tij laug Cai los yeej yog ib tug txiv neej uas zoo kawg nkaus li lawm thiab. Niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd yeej ua lub neej sib hlub tshaj plaws li. Tab sis hnub no nkawd ob leeg ho txiav txim siab hais tias cia nyias nyob nyias yuav zoo dua, es nkawd ho txiav txim siab nyias nyob nyias sib nrauj lawm. Vim yog hais tias nkawd ob leeg xav tsis sib xws lawm, koj xav koj yam, kuv xav kuv yam lawm, ces yuav hais lus tsis sib haum lawm. Peb ua niam txiv nyob hauv ntuj ntiaj teb no yeej tsis yog yuav zoo zoo mus tag ib sim neej. Hnub no tseem yus sib hlub npaum li cas los tag kis yuav muaj qhov sib ntaus sib ceg, sib cav sib ceg mus lawm thiab. Yeej tsis yog hais tias yuav zoo zoo mus tag ib sim neej, yeej tsis yog hais tias yuav phem phem mus tag ib sim neej, yeej muaj qhov zoo qhov phem thiab. Txog txij uas niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd txiav txim siab tau es nyias nyob nyias lawm, ces nkawd ob leeg twb sib uv npaum li cas lawm. Koj los yeej ua tsis haum kuv siab, kuv los yeej ua tsis haum koj siab lawm. Nkawd yeej sib uv npaum li cas, sib hais npaum li cas lawm, es hnub no nkawd thiaj li txiav txim siab tau kiag hais tias cia koj nyob koj, kuv nyob kuv, es wb thiaj li muaj kev kaj siab nyob li phooj ywg lawm xwb. Qhov nkawd sib nrauj no mas yeej tsis yog hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi loj loj thiab yeej tsis yog hais tias sib ntaus sib cav sib ceg li na. Qhov nkawd sib nrauj no mas yog qhov uas muaj ib yam yus xav tsis sib xws lawm xwb na. Koj xav tsis zoo li kuv lawm, kuv xav tsis zoo li koj lawm ces yeej hais lus tsis tshua sib haum lawm na. Ces ua ntej thaum yus tsis tau muaj kev sib cav sib ceg sib ntaus, ces kav tsij nrauj, yeej paub lawm hais tias nyob los tsis zoo lawm, sib yuav los neej tsis sawv lawm ces kav tsij tso mus. Ces nkawd ob leeg thiaj li txiav txim siab los nias taub teg, nkawd ob leeg thiaj li sib nrauj yam uas zoo zoo xwb, sib nrauj yam ua luag ntxhi xwb. Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd kuj sib yuav los tau ob lub xyoos ntau lawm. Hais txog hnub uas niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd sib nrauj, ces kuj yog vas thib 15 lub 11 hlis 2024 no kiag xwb. Muab hais los ces nyuam qhuav yog kiag hnub hmo xwb, ces kuj yog sai tshaj plaws li nawb. Ho hais txog thaum niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd sib yuav ces kuj yog vas thib 15 lub 7 hli ntuj 2022. Nkawd sib nrauj thiab nkawd sib yuav ces yog tib lub vas thib 15 tib yam nkaus li xwb. Niam laus Maiv Thoj nkawd ob leeg ua tau txaus hlub thiab txaus tu siab heev li os lawm. Thaum uas niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd tsis nyob ua ke lawm, txiav txim siab sib nrauj lawm, ces niam laus Maiv Thoj nws kuj tau faib nws ib nrab nyiaj uas yog 100 lab coj mus rau tij laug Cai nws xab nws lub neej mus pib kev lag luam, thiab nws kuj muab nws ob lub tsheb rau tij laug Cai lawm thiab. Niam laus Maiv Thoj kuj muab tag nrho lub tsheb qub lub tsheb tshiab rau tij laug Cai tag nrho lawm. Muab hais los mas niam laus Maiv Thoj mas siab zoo tshaj plaws li os lawm. Niam txiv na, yog txog txij uas yus txiav txim siab tau hais tias sib nrauj no ces yeej yog sib chim sib npau taws tshaj plaws li lawm na. Hauv yus lub siab no ces yeej chim tiag tiag li lub ncauj lam luag ntxhi lawm xwb, tab sis lub siab mas chim tshaj plaws li na. Es niam laus Maiv Thoj nws tseem tuaj yeem muab 100 lab thiab muab tag nrho ob lub tsheb rau nws lawm thiab. Ua li cas kuv yuav pab hlub niam laus Maiv Thoj luaj li os? Yus twb ua zoo npaum li no los ua cas txog thaum kawg nyias tseem yuav mus nyias lawm tiag tiag li os. Muab hais los niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd txoj kev sib nrauj zaum no ua rau peb tu siab tiag tiag li os. Vim yog hais tias sib nrauj tsis zoo li luag tej khub niam txiv tom tej uas yuav muaj teeb meem sib cav sib ceg sib ntaus los mam li sib nrauj os. Nkawd khub niam txiv no, koj los yeem yeem kuv los yeem yeem xwb ces cia li sib nrauj yam uas luag ntxhi xwb na yom. ces ua rau yus mas tu siab tiag tiag, pab tu siab tiag tiag li, thiab pab mob siab tiag tiag li tias yog ua li cas twb tseem sib hlub npaum li ntawd, twb tseem sib hlub, koj los tseem hlub kuv cuag li, kuv tseem hlub koj cuag li, ua li cas ho sib nrauj tau thiab? Es los yog lawv lam ua hais tias lam sib hlub lawm xwb tab sis lub siab twb tsis sib hlub lawm no na. Niam laus Maiv Thoj ces nyob li ntawm kuv pom ces yeej yog ib tug neeg uas siab zoo tshaj plaws li lawm nawb. Poj niam ces yeej siab zoo taus li niam laus Maiv Thoj lawm xwb. Nws yeej hlub tag nrho nws tsev neeg yom, tsis hais nws tsev neeg xwb, nws yeej tseem hlub cov sab nraud tib si lawm, ib yam nws tseem txais yus cov me nyuam ntxhais yuav tsis paub khwv nyiaj yom, ces nws tseem mus pab txhawb rau lawv lub neej hais tias lawv tsis paub khwv nyiaj tuaj nrog nws nyob muag khoom online ces nws tseem them nyiaj hli rau. Ces niam laus Maiv Thoj siab zoo npaum li ntawd ua li cas tij laug Cai nkawd sib xav li cas na yom, es ho ua li cas nkawd ho txiav txim siab tau hais tias cia nyias nyob nyias yuav zoo dua lawm. Ntawm niam laus Maiv Thoj ces yeej yog ib tug neeg uas nrov heev lawm ces peb sawv daws yeej paub coob coob lawm, tsis hais nyob lub teb chaws twg los yog Hmoob xwb ces feem coob nws yeej paub niam laus Maiv Thoj ntau heev lawm ces yeej paub txog ntawm niam laus Maiv Thoj nkawd lub neej zoo li cas li cas pib li cas los lawm yom. Ces kuv yuav tsis tas muab tham ntau ntau, kuv tsuas tham li qhov kuv nkag siab thiab qhov kuv paub thiab kuv tham li yog ntawm kuv txoj kev xav uas kuv hlub tshua nkawd ob leeg heev, vim yog hais tias nkawd sib nrauj luag ntxhi xwb es zoo li nkawd twb tseem sib hlub kawg li, es ho ua li cas nkawd ho sib nrauj tau thiab no na yom. Ces kuv yuav tsis muab coj los hais ntau ntau yom, tab sis kuv yuav qhia nej paub tseeb tseeb hais tias ntawm niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd lub neej ces nkawd yeej nyias nyob nyias sib nrauj lawm tiag tiag li no na. Ntawm no tsis yog dag lawm, zaum no ces yog tiag tiag lawm no na. Ces nkawd ob leeg yeej txiav txim siab sib nrauj nyias nyob nyias lawm ces leej twg nkawd yeej tso lus kiag hais tias leej twg nyiam raug rau tij laug Cai los mus tham mus yuav tau, ho leej twg ho nyiam raug ntawm niam laus Maiv Thoj los ho mus tham mus yuav tau lawm thiab. Tam sim no ces nkawd yuav tsis yog niam txiv mus ntxiv lawm no na yom, vim yog tias nkawd twb nias taub teg tag lawm ces tseem leej twg yuav tham hluas nkauj hluas nraug ua li cas los yuav tsis muaj xiv, yuav tsis muaj txoj cai yuav mus khib nws txog lawm, yuav tsis muaj qhov yuav mus hais yuav mus ua plaub rau tus neeg ntawd li lawm no na yom. Ces leej twg ho nyiam niam laus Maiv Thoj thiab los ho pab mus caum caum niam laus Maiv Thoj thiab ho pab mus hlub thiab hlub tshua txog niam laus Maiv Thoj thiab na. Ho leej twg ho nyiam tij laug Cai los ho mus tham mus yuav tau thiab no na. Niam laus Maiv Thoj thiab tij laug Cai nkawd lub neej ces kuv tsuas los muab hais xaus li no lawm xwb os. Yog hais tias leej twg nyiam nkawd los pab mus caum caum nkawd thiab nawb. Thiab thaum nej mloog kuv tham zaj video no tas lawm, thov nej pab kaum like, kaum share, kaum tiv tam rau kuv tshooj Nkauj Tsim Xyooj ntawm no thiab os. Thov kom nej khub niam txiv sib sib hlub nawb, tsis txhob zoo li niam laus Maiv Thoj nkawd tu tu siab li os lawv. Ho cov tsis muaj khub los mam li rau rau siab nrhiav koj tus khub, tsis ntev koj tus khub yeej los txog koj lawm thiab nawb. Ua tsaug ntau os, mam sib ntsib dua. Ntawm no kuv yuav coj nej los paub txog cov tshuaj uas zoo ntau yam, xws li tus tshuaj thib ib ntawm no yog tus tshuaj zoo txha dab tog, tus tshuaj thib ob ntawm no yog tus tshuaj zoo mob nim noj, tus thib peb yog tus tshuaj zoo mob txhab txiaj txhab qawj, tus thib plaub yog tus tshuaj kho kom txiv neej muaj zog nrog tau poj niam pw, tus tshuaj thib tsib ntawm no yog tus tshuaj zoo kho qhov muag uas yog lub qhov muag sawv hlab ntsha, sawv tso ntshav tuaj npog lub qhov muag tag lawm los tuaj yeem yuav kho tau. Tus tshuaj thib rau ntawm no yog tus tshuaj zoo hlauv hnyuv hlauv duav. Tus tshuaj thib xya ntawm no yog tus tshuaj zoo mob ib qaib, mob peg mob uav. Tus tshuaj thib yim ntawm no yog tus tshuaj zoo mob pob lig pob khaus. Tus tshuaj thib cuaj ntawm no yog tus tshuaj zoo kho kom muaj me nyuam. Tus tshuaj thib 10 yog tus tshuaj zoo mob pob ntseg, mob ntsej rag, mob pob ntseg ua paug. Tus tshuaj thib 11 yog tus tshuaj mob laug, mob duav, mob hauv siab. Tus tshuaj thib 12 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob raum uas yog raum muaj dej, raum muaj pob zeb, raum o, mob sawv raum. Tus tshuaj thib 13 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab kem, mob kab phob. Tus tshuaj thib 14 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab hlauv, plab txiav, plab txhawb. Tus tshuaj thib 15 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob siab, zoo mob tsib uas yog lub ntsib muag daj daj. Tus tshuaj thib 16 ntawm no yog tus tshuaj zoo qaug dab peg, kho neeg npab neeg vwm. Tus tshuaj thib 17 yog tus tshuaj zoo kho txiv neej coj khaub ncaws zoo li poj niam. Tus tshuaj thib 18 yog tus tshuaj zoo lov npab lov ceg, tshuaj txhuas txha txuas leeg. Tus tshuaj thib 19 yog tus tshuaj zoo mob tsev me nyuam. Tus tshuaj thib 20 yog tus tshuaj zoo hawb pob. Tus tshuaj 21 yog tus tshuaj kho kom cov neeg yug los rog tau raws li lub siab xav. Tus tshuaj 22 yog tus tshuaj zoo kho ko taw vwm. Tus tshuaj 23 yog tus tshuaj zoo txha dab tog. Tus tshuaj thib 24 yog tus tshuaj zoo tuag tes tuag taw. Yog nej leej twg muaj mob muaj nkeeg xav ua neeb ua yaig los tuaj yeem hu tau tus xov tooj ntawm no. Tus niam tais ntawm no nws yeej txawj ua neeb ua yaig thiab. Yog hais tias leej twg muaj tus kab mob xws li 24 tug kab mob no, tsis txhob ua siab deb, hu ncaj nraim tuaj tau tus xov tooj uas yog 2232264. Tus niam tais ntawm no tuaj yeem yuav kho tau nej rov qab zoo yam li qub. Ua tsaug ntau.